dan Mbak Bro, hari ini akan mancing di spot baru, lumayan jauh, perjalanan 2 jam. Ini letaknya di hutan ya Mas Bro dan Bro, kita tes. Ini pernah banjir ya, saya bersama sahabat lebih mancing dari kampung. Mas Bro dan Bro, untuk melanjutkan video ini jangan lupa subscribe, like, and comment, karena subscribe itu gratis dan insya Allah dapat pahala. Oke Mas Bro dan Bro, mancing ayai mantap. Mas Bro dan Mbak Bro, ini bekas air ya Mas Bro dan Mbak Bro, ini bekas naik airnya. Lumpurnya dalam sekali. Mas Bro dan Mbak Bro, capek jalanannya, parah. Kita mancing di sini saja ya, nggak bisa lagi jauh, capek. Semangat mancing ayai mantap. Betok. Betok lagi Mas Bro dan Bro. Betok lagi Mas Bro dan Bro, semangat mancing ayai mantap. Mantap Mas Bro dan Bro, mujair mantap. Betok lagi Mas Bro dan Bro, mantap. Mancing ayai mantap. Mantap Mas Bro dan Bro, betok lagi. Capek yang sangat melelahkan akhirnya terbayar. Mancing ayai mantap. Strike lagi Mas Bro dan Bro, mujair mantap. Mujair lagi Mas Bro dan Bro, mantap. Spot yang sangat seru tapi jauh, mantap. Mancing ayai mantap. Betok lagi Mas Bro dan Bro, semangat. Mantap. Main Mas Bro, betok. Lumpurnya dalam. Semangat mancing ayai mantap. Mungil-mungil Mas Bro, semangat mancing ayai mantap. Mas Bro dan Bro, sekarang sudah sore dan sini lumayan jauh ya, masuk dalam perjalanan mungkin kurang lebih hampir 2 jam. Mas Bro dan Bro, jangan pernah bosan nonton video saya untuk video selanjutnya. Dan jangan lupa subscribe, like, and comment, karena subscribe itu gratis dan insya Allah dapat pahala. Oke Mas Bro dan Bro,
salam jarang melengkung.